Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti o ddew unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt y lan ysbryd arnom. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Yn hoedfa nesaf, pnawn Sul ym hanner awr 3, ac fel y gwyddoch, ydyn ni ddim yn gallu cymryd y casgliad ar y funud, ac os awydd arnoch chi i gyfrannu tuag at y gwaith, yna mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiaid. Dewch ni nawr droi at air Duw. Epistol Paul at y Colosiaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Colosiaid, y benod gyntaf a'r adnod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist, trwy ewyllus Duw a Timotheus ein brawd, at y saint a'r ffyddlon frodyr yng Nghrist, y rhai sydd yng Ngholosa, gras i chwi a thangnefedd, oddi wrth Dduw ein tad ar Arglwydd Iesu Grist. Yr ydym yn diolch i Dduw a thad ein Arglwydd Iesu Grist gan weddio drosoch chwi yn wastadol, pan glywsom am eich ffydd yng Nghrist Iesu ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, mwyn y gobaith a roddwyd i gadw i chwi yn y nefoedd, am yr hon y clywsoch o'r blaen yng ngair gwirionedd yr Efengil. Yr hon sydd wedi dyfod ato chwi, megis ac ymai yn yr holl fyd, ac sydd yn dwy'n ffrwyth megis ac yn eich plith chwythau y dydd y clywsoch, ac y gwebioch ras Duw mewn gwirionedd, megis ac y dysgasoch gan Epaffras ein hanwyl gydwas, yr hwn sydd drosoch chwi yn ffyddlon wenidog i Grist. Yr hwn hefyd amlygodd i ni eich cariad chwi yn yr ysbryd, oherwydd hyn ninnau hefyd, y dydd y clywsom, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch, a deisif eich cyflawni chwi a gwybodaeth ei wyllus ef, ym mhob doethineb a deall ysbrydol, fel yr hodioch yn addas i'r arglwydd, i bob rhyng i bodd, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda, a chynyddu yng ngwybodaeth am Dduw. Wedi eich nerthu a phob nerth yn ôl ei gadernid gogoneddus ef i bob dioddefgarwch a hir ymaros gyda llawenydd, gan ddiolch i'r tad yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni, yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn y mae'n i brynedigeth trwy waed ef sef maddeuant pechodau. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctau Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein Arglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac ein bod yn gallu dod yn hyderus trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod ger bron o'r seddfainc yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw hi ac bod na groeso hyd yn oed i bechaduriaid fel ni. Hyd yn oed i dy blant sydd wedi derbyn cymaint ac eto wedi crwydro mor aml ac mor sydyn, mor hwydd i ni yn dy adael di lawr ac eto bod na groeso gan dy fod yn Dduw ac yn dad sydd yn llawn gras a llawn trigaredd ac bod na groeso ni gan ein bod yn dod wedi'n gwisgo a chlogin cyfiawnder perfeithrwydd yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod yn hyderus yn gwybod tra'n hyderus, yn dod a pharchedig ofn, yn ymwybodol o'n gwendid o Dduw. I ni yn edrych ar y sefyllfa y trienus i ni yn byw yn ddir. Wlad mor bell o dy bethau di, mor anodd yw i berswadio y digred i ddod i wrando ar ffordd echawdwriaeth, i ddod i oedfa. Anodd yw perswadio saint i ddod i oedfa, ond o Dduw i ni yn gorfod cyffesu, mae anodd yw ein symud ni i dy geisio di fel ag y dylsem ni. O Dduw i ni yn cyffesu o'th flaen heddiw ein pechodau, ein gwendid, mor araf i ni i troi ein golygon tuag at y ti, mor araf i ni i dy foliannu di yn ystod y dydd o Dduw i ni ffeindio bod yn cymryd amser i ni i droi yn meddyliau tuag at y ti ac i ni yn gofyn i ti faddau ni am hyn, yn gofyn i ti ddod yn i'r man. Mae y peth cyntaf sydd yn dod i'n meddwl ni yw i ddiolch i ti am dy fendithion pan i ni'n clywed newyddion da o Dduw. Y peth cyntaf y byddwn ni yn ei wneud yw dyrchafu ein golwg tuag at y ti ac i ddiolch i ti
am y bendithion dyddiol yma yr wyt ti'n i'r rhoed i ni. Pan i ni'n gweld rhyfeddod natur, o Dduw, gad i'r peth cyntaf sydd yn dod i'n meddyliau ni yw i dyfoliannu di ac i ddiolch i ti. Ac yna pan yn dod wyneb yn wyneb â threialon, y byddwn ni hefyd yn gwybod i ba le i droi, yn syth gyda'n deisyfiadau, gyda'n baich o Dduw i ddod ata ti. O Dduw, i ni yn diolch i ti bod modd i ni wneud hyn, a gwna ni y fath rai ac y dylsem ni fod. O Dduw, gad i'n cymdeithas â thi fod mor glos, mor agos, ein bod ni yn cerdded yn agos â thi. Ni yn gweddio felly y bydde ti yn ein tywys ni, yn ein dwyd ni i'r man honno, lle dylsen ni fod. Gwna ni yr hyn y dylsen ni fod, o Dduw, y byddwn ni yn dy ogoneddu di ac yn dy fwynhau di am byth. O Dduw, i ni'n cyflwyno ein hoedfa yma a'n gwlad ni ar y dydd yma. I ni'n gweddio, o Dduw, y bydde di yn trigarhau wrthym ni ac wrth y blant ar hyd a lled ein gwlad. Y bydde di yn tywallt y lan ysbryd arnom unwaith eto. Y bydde di yn ein deffro ni o'n trwmgwsg, o Dduw. Helpa ni i geisio dy wyneb di fel ag y dylsen ni. Helpa ni i dyfoliannu di fel ag y dylsen ni. Yn yr oedfa hon, o Dduw, i ni'n gwybod, anodd yw dod i oedfa a pheidio canu gyda'n cegau, gyda'n lleisiau ni, ac eto, Dduw, yn trysthau ni fod gymaint hyd yn oed sydd yn proffesu, yn gweld hyn fel rhywbeth fel nad ydyn nhw'n gallu dy geisio di athfoliannu di yn eu cylonau. I ni yn gweddio, o Dduw, y byddwn ni yn gwybod beth yw canu yn ein cylonau, i ddyrchafu dy enw di mewn mawl, o Dduw, gymaint yn ein gwlad ni sydd yn gwybod sut i ganu gyda'i lleisiau ac eto mor bell o gwir addoliad. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni i daddoli di heddi, y byddwn ni daddoli mewn ysbryd a gwirionedd efallai'n lleisiau yn dawel, y bydd ein cylonau ni yn llamu oddi mewn. Gwna ni y fath rai yr wyt ti am i ni fod. Tyrd bendithiau ni diogela ni nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch ni aros ar ein heistedd i ganu yn ein cylonau, emyn rhif 170, gan i wrando ar y recordiad, agorodd ddrws i'r ceithion i ddod o'r cystydd mawr, a'i werthfawr waed fe dalodd ei dyled oll i lawr. Felly aros ar ein heistedd ar gyfer emyn rhif 170.
Fydda'n testyn o Colosiaid y benod gyntaf ar 12fed adnod 12, Colosiaid 1, adnod 12, gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Ond nid oes angen rhybydd ar bob un ohonom. Dydyn ni ddim yn hoffi cael ein rhybyddio. Dwi'n yn gwybod pwy sy'n mwynhau derbyn rhybydd. Mae rhai falle yn well nag eraill yn derbyn cyngor, yn derbyn rhybydd. Ond mae angen rhybyddio arnom yn gyson. Mae angen rhybyddio ar y byd ac mae angen rhybyddio ar y saint, ar Gristnogion. Fel y sawl yng Ngholosa, yr oedd gai a thrawon yn ceisio dylanwadu ar y saint ac felly roedd angen i rhybyddio nhw. Roedd angen rhybyddio nhw rhag gai a thrawiaeth a'r effaith y byddai hyn yn ei gael arnyn nhw. Yr oedd hefyd peryg o wrthgiliad yn ôl i anfoesoldeb paganiaeth. Yr oedd hwn yn broblem real iawn ac ar galon Paul mi roedd yn ymwybodol iawn o'r tuedd, o'r peryg, o'r temtasiwn gall ddod ar eu traws nhw, a mor hwydd bydde fe iddyn nhw syrthio yn ôl i baganiaeth a'r anfoesoldeb oedd ynghlwm a hynny. Ond bron iawn allech chi dweud, oedd yn byd tebyg, mae mor debyg i ni heddi. Yr fath beryg o'n cwmpas. Yr unig gwahaniaeth yw, ni'n sôn nawr am falle 2000 o flynyddoedd yn ôl, a chi'n defnyddio termau fel gai a thrawiaeth a phaganiaeth, ac i chi meddwl mae hwnna'n disgrifio rhywbeth 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond go iawn, beth ni'n disgrifio yw, gai a thrawiaeth yw beth ni'n gweld heddiw. Ar hyd a lled y wlad, y mae gai a thrawiaeth yn rhemp ar draws y wlad. Yng Nghymru heddi, y mae yna thrawiaeth sydd yn anghywir bron ym mhobman. Mae yn dros y lle i gyd. Fewch chi i bob cwr a chornel o'n gwlad ni, yw capeli, a gwrando ar yr hyn sydd yn cael ei gyhoeddi, cael ei ffregethu, a pryn fydd y llefydd, chydig iawn fydd y llefydd sydd yn pregethu beth sydd yn y Beibl. Ac felly y diffiniad o hynny yw gai a thrawiaeth. Nawr ten, yr her yw hyn, wrth gwrs, mi fydda'r rheini'n dweud, wel, dwi'n mynd cytuno dy chi. Chi pobl Efengyloedd yn pregethu'r ail enedigaeth, ac felly dydyn ni ddim yn cytuno dy chi, ac felly maen nhw'n gallu galw ni yn gai a thrawon, a siŵr y fod i bod nhw. Ond mae yna rhywun yn iawn, a mae rhywun yn anghywir rhywle, ac yn ôl yr hyn i ni'n gweld yng Ngaer Duw, ychydig iawn o lefydd yng Nghymru heddi sydd yn pregethu y gwir, yn ei lawnder, yr efengyl llawn, pur, syml, sanctaidd sydd yng Ngaer Duw. Ac felly, gallwn ni dweud fel Paul, mae yna le i rybuddio bod gai a thrawiaeth yn rhemp. Hyd yn oed yn y llefydd hynny sydd fod yn ffyddlon. Mae yna rhyw athrawiaethau rhyfedd yn dod sydd yn effeithio ar yr efengyl ac yn effeithio ar y bywyd sanctaidd. Ac felly, ni'n gallu gweld, mae yna le i rybuddio. Dyna beth oedd Paul yn neud drwy'r amser. Yn rybuddio pobl, byddwch ar eich gwyliadwriaeth, byddwch yn ofalus, mae yna gai a thrawon, mae yna gai a thrawiaeth o'n cwmpas ni, ac fe fydd yn eich ffeithio chi. A'r un fath gyda'r peryg o mynd ôl i baganiaeth. Oes fath broblem yn ein gwlad ni? Wel, wrth gwrs fod yna. Paganiaeth yn rhemp. A ddoliad o bob math o ddiwiau materol i ddelwau o bob math. Ac oeddi anfoesoldeb yn rhemp, mae anfoesoldeb yn norm yn ein gwlad ni. Pob math o anfoesoldeb, a gai fentro dweud hyd yn oed siŵr o fod o fewn yr eglwys. Yr rhai sy'n proffesu, tybio ni mae hyn yn broblem. Ond diwe, ac felly pan mae rhywun yn dweud, wel, falle bod ni'n chydig bach yn wahanol i'r adeg pan oedd Paul yn siarad gyda'r eglwys yng Ngholosa, dydw i ddim yn gallu gweld fawr ddim o wahaniaeth. Yr un yw'r broblem, falle mewn rhath o wisg gwahanol, ond dwi ddim yn mor wahanol o hynny wedi'r cyfan. Mae'r problemau yma dal yma. Difaterwch. Ond ydyw hynny yn rhemp?
I ni'n ni weld efo'n hyn nawr yn dydyn ni. Difaterwch, byddwch chi'n meddwl ar ôl blwyddyn o fod yn gaeth yn y tŷ, methu mynd mas o'r drws hyd yn oed, ac o fod dod nôl cyn gyntedd ac oedd modd, byddwch chi'n meddwl, y saint, am cael bod o nôl yn hir Arglwydd. Ac eto ni'n lot gwaith, ni'n llai o nifer nawr, nag oeddwn ni flwyddyn yn ôl. A ble oeddwn ni 10 mlynedd yn ôl pan dechreuodd y gwaith? Gymaint llai. Y difaterwch yma. Y diffyg awydd i wrando ar yr efengyl yn cael ei ffrigethu neu galanogi yr rhai sy'n cyhoeddi yr efengyl. Beth sydd wedi digwydd? Mae yna ddifaterwch wedi dod mewn i'r eglwys. Bedolrwydd yn rhemp o fewn yr eglwys. Unwaith eto, gai atgoffa chi, dwi'n falch iawn does gen i ddim y teclynau yma sydd yn edrych ar y ffonau symudol yma sydd yn hysbysebu beth chi'n neud a'ch bywyd personol chi. Ac eto, Cristnogion yn hysbysebu ar eu ffonau nhw, lluniau o bedolrwydd ar eu ffonau nhw. Be maen nhw'n neud ar y sil? Ddim yn y capel, ddim yn y cwrdd. Allan, yn y traeth, yn y parc. Pob math o bethau'n cael ei dangos, a dim cwilydd. Achos mae yna hysbysebu o'r beth. Beth oedd Paul yn neud? Oedd Paul yn dweud, mae eisiau rhybuddio'r saint. Mae eisiau rhybuddio y digred, mae eisiau rhybuddio y credinwyr. Mae eisiau rhybuddio chi. Mae gai a thrawiaeth, mae paganiaeth, mae gwrthgiliad yn ôl i paganiaeth. O byddwch yn ofalus, mae Paul yn dweud. Mae'r efengyl fel i ni'n gweld wedi ddyfrio i lawr cymaint. Os nad wedi ei lwyr ddinistrio yn ein gwlad ni, a sut mae hynny'n neud i chi deimlo? Ond beth ni'n gweld fan hyn, yr oedd hefyd Paul ag achos i ddiolch am yr eglwys, ni'n gweld yng nghanol yr hybydd, yr oedd ganddo faich dros y bobl ac yn ei rhybuddio nhw, ond roedd ganddo fe achos i ddiolch. Adnod 3, yr ydym yn diolch i Dduw a thad ein Arglwydd Iesu Grist, gan weddio drosoch chi yn wastadol, pan glywsom am eich ffydd yng Nghrist Iesu ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint. Mae yna le i ddiolch. Bod arwyddion o waith gras yn eich bywydau chi a bod ffrwyth y gwaith yna i'w weld. Ac mae'n diolch am yr arwyddion hynny yn ei bywydau nhw. Ond mae yna rybydd iddynt, ddyfal barhau. Mae'n dweud, byddwch ofalus, ymdrechwch, brwydrwch i sefyll. Mae'n anodd. Chi sydd yn dod o deuluoedd paganaidd, mae anfoesoldeb yn y cartref, fe fydd na bwysau arnoch chi ymuno gyda'r teulu yn eu paganiaeth nhw. Byddwch yn ofalus, sefwch, mae eisiau chrybuddio chi, peidiwch a cael eich temtio i ildio ac i fynd yn ôl i ffordd paganiaeth. Neu, falle bydd yn gweld rwy'n arall, rhai yn dod mewn i'r eglwys yn dod gai a thrawiaeth ac yn dod â pethau anghywir mewn fydd yn dyfrio'r efengyl, mae'n i'r rhybuddio nhw. Dwi'n diolch i Dduw amdano chi, ond byddwch ofalus achos dwi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Os na fyddwch chi'n ofalus, fydd e ddim yn cymryd lot o amser. Fydd e ddim yn cymryd lot. Blwyddyn wedi mynd gyda ni, dwi'n yn cymryd lot nag yw. Dwi'n cymryd lot i weld bedolrwydd yn dod mewn i'r eglwys. Safonau yn gostwng blwyddyn. Dwi'n ddim yn lot o amser, 12 mis. Tybed sut lythyr bydde Paul yn ei ysgrifennu amdano ni. Mae'n codi dychryn arnoch chi yn dydi. Wel, yn gyntaf, hoffwn edrych ar rhodio yn addas. Gwaith yr Arglwydd ac yn olaf. Etifeddiad y saint. Wel, rhodio yn addas. Roedd gan Paul le i atgoffa'r saint o'r angen i rodio yn addas. Roedd ganddo faich, mae'n bwysig i chi i rodio i gerdded i fyw yn addas. Addas i'r sawl elwyr yn blant i Dduw yn Gristnogion. Mae Paul yn dweud, os ych chi'n dweud eich bod chi'n Gristion, yna dangoswch rhodiwch yn addas i Gristion. Dyna beth mae'n dweud. Mae gen i ni le heddi i wneud hyn, ond nid yw e'n rhyfedd. Mi'n siŵr, oedd Paul yn cael gwrthwynebiad pan oedd e'n dweud oedd bobl i rodio'n addas, ond mae yna rhyw ymdeimlad nawr yn does. Does dim hawl dyn ni ddweud oedd Gristnogion i rodio'n addas. Na, mae popeth yn iawn. Cariwch chi mlaen am flwyddyn neu ddwy yn eich trwmgwsg.
Cariwch chi mlaen, sdim ots os ych chi ddim yn dod, sdim ots os ych chi ddim yn byw fel ag y dylsech chi, sdim ots beth chi'n dangos ar eich gwefannau chi, ar eich pethau, ar eich ffonau chi, sdim ots am y pethau yna, cyn belled bod yna broffes, popeth yn iawn. Ond dyna fath o eglwys i ni'n byw yn ddiheddi, dyna beth i ni'n ei weld ar hyd a lled o wlad, oes dim ots. Ond mae Paul yn dweud, rhodiwch yn addas. Adnod 10, fel yr rhodiwch yn addas i'r arglwydd i bob rhyng i bodd, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda, a chynyddu yngwybodaeth am Dduw. Petai ni yn gwneud cyfieithiad newydd, dwi ddim yn arbenigwr, mae'n Groeg a Hebraeg, o byddwn ni'n tybio, byddai pobl yn meddwl, dwi ddim yn siŵr am yr adnod yma, mae'n eisiau ni newid hwn chydig bach, fel yr rhodiwch yn addas i'r arglwydd, ambell waith, yn sicr ddim i bob rhyng i bodd, ddim trwy'r amser, sy'n eisiau gwneud y trwy'r amser. Pidwch o roi gormod o ddisgwyliadau ar y saint. Gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda. Sy'n eisiau pob gweithred dda fyna. Beth am i ni tynnu'r gair pob allan? Beth am i ni newid e? Gan ddwy'n ffrwyth mewn gweithredoedd da o dro i dro. Pan i chi'n gallu wneud e, pan mae e'n siwtio, pan i chi'n teimlo fel dod, pan i chi'n teimlo fel helpu eraill, pan i chi'n teimlo fel cael anogi'r sain, pan i chi'n teimlo fel dod i'r oedfa, pan i chi'n teimlo fel darllen gair Duw, pan i chi'n teimlo fel gwrthod ymuno ar byd. Newch e, ond pidwch a phoeni pan i chi ddim yn teimlo fel. Dyna fel mae e heddiw, nid dyna fel mae Paul yn dweud. Mae Paul yn dweud hwn wrth y Colosiaid, fel yr rhodiwch yn addas i'r arglwydd, i bob rhyng i bodd, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda a chynyddu yngwybodaeth am Dduw. Wrth gyfeirio at y saint, hynny yw y gwir saint, y byddai disgwyl gweld ymateb. Ond ni bydda yna? Mi fydda disgwyl gweld pan mae Paul yn pregethu fel hyn, ymateb o dderbyniad o frwdfrydedd, falle byddwch chi'n clywed ar amen yna, dyna beth dwi eisiau bod, i fyw yn addas i'r hyn yr ydw i. Nawr, ni'n gwybod, yn gweddi pan yn cyfeirio at y saint ac yn cael anogi'r saint i rod yn addas. Gall yr arglwydd ddefnyddio hyn fel modd i argyhoeddi'r gwrthgiliwr, ond hefyd i ddeffro'r sawl sy'n tu allan i Grist. I ddynt weld nad ydynt yn iddo o gwbl, ond nid yw'r linell yn un fach, yn un dene. Mae ambell waith fe welwch chi gwrthgiliwr, ambell waith fe welwch chi yr rhai sydd yn gwbl ddigred, a chi ddim yn gallu dweud y gwahaniaeth rhwngyn nhw. Falle'n dod i'r capel. Ble maen nhw'n sefyll, mae'n anodd dweud, chi ddim yn gallu dweud. Falle mae'r peth gorau i wneud yw edrych arnynt fel y digred. I chi mewn sefyllfa beryglus iawn. Peidiwch a twyllo'ch hunan. Ond bydd ddylse'r saint fod yn ymateb yn frwdfrydig i rybydd fel hyn. Na fydda yna argyhoeddiad, deffroad, wrth glywed yr hyn sydd yn wir, o beth ddylse fod yn wir o'r Cristion. Eiweddi drostynt y byddant yn cynyddu mewn gwybodaeth am Dduw. Dyna beth oedd baich Paul. Byddech chi yn cynyddu mewn gwybodaeth am Dduw. Achos oedd yn gwybod, y mwyaf bydden nhw'n cynyddu yn y wybodaeth yma, gore bydden nhw fel y saint, fel Cristnogion. Mi fydden nhw yn sefyll fel ag y dylsen nhw. Mi fydden nhw'n ymateb fel ag y dylsen nhw. Mi fydden nhw'n ymateb i dristwch fel ag y dylsen nhw, i dreialon, i eredigaeth. Mi fydden nhw'n rhodio mewn gras. Mi fydde undod, mi fydde'r cyfan yno, petai nhw'n cynyddu mewn gwybodaeth o Dduw. Y byddai dealltwriaeth a derbyniad o'r wybodaeth sydd yng Nghrist, hynny yw yr efengyl sanctaeth, y wybodaeth o faddeuant pechodau, a hynny yw sut y cawson o faddeuant pechodau, am wybodaeth. Ond y byddai'r wybodaeth, y berthynas, yr adnabyddiaeth, y cerddediad a chymdeithas ar arglwydd yn cynyddu. Nid dim ond gwybodaeth yn y pen yw hwn, gwybod amdano, ond o adnabod i ni'n sôn amdano fan hyn hefyd. Bod na agosatrwydd yma, bod na ddealltwriaeth yma, bod na gydnabyddiaeth o'r gwirionedd, bod nhw'n deall yr efengyl, ond bod nhw wedi cael perthynas ar Dduw, bod nhw'n cynyddu mewn gwybodaeth. Ac wrth yw'r wybodaeth mewn gynyddu, yna byddech chi'n gweld ffrwyth. A felly gweld yr rhain
fel mae Paul yn gweddio, yn rhodio yn addas. Y byddant yn dangos yn ei bywydau yr hyn sydd yn ddisgwyliedig o'r saint. Os bu fath wyrth ddigwydd yn ei heneidiau, yna gwelir ffrwyth yn ei cerddediad ac yn ei bywyd. Ond nid yw'n anwyr. Os y'n ni'n credu mai gwyrth yw e, yna mae gwyrth yn rhywbeth goriwch naturiol, a mae yn waith o ddifri, ac pan mae pechadur yn dod i gredu, mae yna wyrth wedi digwydd, ac felly mae yna drawsnewidiad wedi digwydd, ac felly mae yna newid mawr wedi digwydd, ac fe fi na hyn i weld yn y cerddediad, ac fe fi na gynnydd yn hyn, a dyna fe ddylai'r awydd fod ni'n gwybod, i ni methu mor aml, ond mae'r rhaid gofyn y cwestiwn yma, beth yw eich awydd chi, beth yw eich dymuniad chi, pan yn syrthio, pan yn cwympo, pan mae'r galon yn oer, beth yw'r awydd, a yw'r awydd fel mae Paul yn dweud, fel yr hodio yn addas i'r arglwydd i bob rhyng i bodd. Dyna chi arwydd o'r saint. I ni'n gweld e trwy'r ysgrythyr. Grandewch ar yr adnodau yma. Dyma beth welwch chi drwyddi draw. Effesiaid 4, adnod 1. Deisef gan hynny arnoch yr o'i fi, y carcharor yn yr arglwydd, a'r rodio ohonoch yn addas i'r alwedigaeth o'ch galwyd iddi. Dyna oedd baich Paul. Mae e'n pledio â nhw. Mae e'n pledio ar Effesiaid. Deisef gan hynny arnoch yr o'i fi, a'r rodio ohonoch yn addas i'r alwedigaeth. O, y byddech chi yn byw fel dylse Cristion fod. Dyna iawydd e. Filipiaid 1:27, yn unig ymddygwch yn addas i efengil Crist, fel pain bynnag awnelwyf a'i dyfod a'ch gweled chwi a'i bod yn absennol y clywwyf oddi wrth eich helynt chwi eich bod yn sefyll yn un ysbryd ac un enaid gan gyd ymdrech gyda ffydd yr efengil yn ar y dechrau yna, ymddygwch yn addas i efengil Crist. O, gadewch i ni weld bod chi'n rhodio yn addas i Gristion. I'r alwedigaeth. 1 Thessaloniaid 2, adnod 13. O blegyd hyn yr ydym ninnau hefyd yn diolch i Dduw yn ddi-baid, oherwydd i chwi pan dderbyniasoch air Duw, yr hwn a glywsoch gennym ni ei dderbyn efnid fel gair dyn, eithyr fel y mae yn wir yn air Duw, yr hwn hefyd sydd yn nerthol weithio yno chwi yr rhai sydd yn credu. Gael ofyn y cwestiwn hynny. A yw gair Duw yn nerthol weithio yno chi? A yw e i'w weld eich bod chi'n rhodio yn addos, geilw arno mi ymdrechu i ofalu ein bod yn byw mewn modd sydd yn gogoneddu ein Duw. Pa beth bynnag am nawn 1 Corinthiaid 10, adnod 31, pain bynnag an hynny a'i bwyta a'i yfed a'i beth bynnag am neloch gwnewch bob peth gogoniant i Dduw. O beth dwi'n gallu deall fyna, mae hwnna'n golygu bob peth. Bob un eiliad, bob un sefyllfa ar ein gwyliau yn y gwaith, yn y cartref, yn yr ystafell ar ben ein hunain. Bob peth, yn o beth dwi'n gallu deall, be bynnag ni'n neud, bwyta neu yfed pob peth awn nawn, ble bynnag yr ydym ni, ein bod ni yn gwneud y cyfan gogoniant i Dduw, rhodio yn addas. Dyna'r disgwyliadau sydd i weld yng ngair Duw. Y ffrwyth y disgrifir yma yn dod o ganlyniad i waith yr arglwydd, canlyniad gwaith gras yn yr enaid, gwaith o Dduw o ddifri, gwaith goriwch naturiol, o adnabod yr arglwydd o gynyddu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth ohono. Y bydd yn bosib i rodio yn addas. Dyma'r unig ffordd y gallwn ni fod yn rhodio yn addas. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen yn ail gwaith yr arglwydd, achos mae'n dweud yn glir fan hyn sut y mae hynny'n bosib. Adnod 12, gan ddiolch i'r tad, yr hwnna'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Nawr, onid dyma sydd wrth wraidd y cyfan. Dyma sydd tu ôl y rhodio yn addas. Dyma sydd tu ôl y disgwyliadau o'r Cristion. Pan ych chi'n edrych o'r hyn dylse fod yn wir o Cristion, fyddech chi'n dweud, mae hwnna'n amhosib. Fedrith neb byw fel chi. Dyw e ddim yn bosib. Ond yna chi'n gweld, mae yn bosib. Pam? Achos bod yna wyrth wedi digwydd.
Mae yna wyrth wedi digwydd. Gynt yr oeddwn ni'n ddall, nawr yr wyf yn gallu gweld. Gynt yr oeddwn ni'n farw, nawr yr oeddwn ni'n fyw. Yr oedd adeg pan nad oeddwn ni'n Gristion, ond nawr yr wyf yn Gristion. Mae hynny'n wir o bob Gristion. Mae yna adeg, diwrnod, cyfnod, beth bynnag chi eisiau ei alw e, ond gellir dweud hyn, yr oeddwn ni'n ddall, ond nawr yr wyf yn gweld. Ond sut mae hynny'n digwydd? Ac i ni'n darllen efo'n hyn. Dyma sut y mae modd rhodio yn addas. Dyma sut y mae modd gweld ffrwyth gwaith gras. A dyma pam y mae Paul yn ddiolchgar. Y mae yn diolch i Dduw y Tad am yr hyn a wnaeth drosto fe a phob un o blant yr arglwydd. Iddo ef y mae yn diolch. Mae'n dweud, gan ddiolch i'r Tad. O, mae'n diolch i'r Tad. I Dad ein harglwydd Iesu Grist a Thad pob Cristion. Gan mae ef a'n gwnaeth yn gymwys. Y Tad sydd wedi'n gwneud yn gymwys i fod yn etifeddion. Fe sydd wedi'i wneud yn bosib i ni rodio yn addas. Dyw e ddim yn bosib rhodio yn addas os nad yw'r Tad wedi'n gwneud yn gymwys i fod yn etifeddion. I fod yn etifedd, rhaid bod yn aelod o deulu, yn fab, yn blentyn. Yn sicr nid oedd hyn yn bosib o ran ein natur. Mae'r adnod cynlynol yn dangos yn un eglur. Does dim un person wedi ei geni yn aelod o deulu Duw. Does dim un ohonom wedi'n geni yn naturiol yn rhan o'r ffydd Gristnogol. Does dim un person wedi ei eni yn Gristion. Dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib. I ni oll yn bechaduriaid, a doedd 13 yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac a'n symudodd i deyrnas ei anwyl fab. Hynny yw, o ran ein genedigaeth ni, i ni'n aelodau o deyrnas y tywyllwch. Ond nid yna sydd yn wir o bob un ohono ni. Yn sicr nid ydyn ni'n gymwys i fod yn etifeddion y saint yn y goleuni. Pan yn cael ein geni, pan ni'n tyfu yn blant bach i fod yn blant hŷn, a pan yn mynd o fod yn blant hŷn i fod yn ein harddegau, yn 2 ar 10, yn 4 ar 10, ac yn 15, ac yn y blaen, ac yna pan ni'n dod o fyny i fod yn oedolion, ac ni'n dod yn ein hugeiniau ni, 11, ac yn 30 ni, beth ni'n gwybod yw, pan ni'n mynd trwy'r blynyddoedd, does dim un ohono ni yn naturiol yn etifeddion y saint yn y goleuni. Achos yr oedden ni gyd yn farw, yn ddall ac yn aelodau o deulu o deyrnas arall. Yn feddiant y tywyllwch. Dyna beth mae gair Duw yn ei ddisgrifio. Yr oedden ni yn feddiant y tywyllwch o dan deyrnasiad yr un drwg. Dyna oedd ein man geni, dyna oedd ein teulu ni. Yr oedd modd gweld hyn yn ein hacen ni. Ond nid yw yn rhyfedd. Pan ych chi'n cael eich geni i deulu, fe fydd na debygolrwydd yn eich wyneb. Ac mewn rhai, mae'n fwy amlwg nag eraill. Fe fyddwch chi'n gweld y teulu yn y llygad. Mi fyddwch chi'n ei weld yn ei glywed yn y llais. Mae rhai pobl yn gallu dweud, dwi'n gwybod pwy chi. Dwi'n un o wedi cael pan oedd y plant yn perfformio efallai yn yr eisteddfodau ac yn y blaen, a pobl yn dod lan at ei ar y diwedd ac yn dweud, o'n i'n gwybod yn sydd pwy oedd y fab neu dy ferch di, bod nhw ddim yn ôl swyddogol yn edrych fel fi. Ac eto gyd o'n nhw'n dweud, o'n i'n gwybod yn sydd pwy oedd neu hi. Gallu dweud yn y llygad, gallu dweud yn yr wyneb, yn y dalcen, o'n i'n gallu dweud yn y llais. Ond na bethau amdanyn nhw, y ffordd chi'n sefyll, ffordd chi'n cerdded, yn eich personoliaeth, mae ei weld, ond diwe. A dyna sydd yn wir o bob un a enir, maen nhw yn aelodau o deyrnos y tywyllwch. Eich chi'n ei weld eich chi'n ei weld yn ei hacen nhw, yn ei hiaith nhw, yn ei sgwrs nhw, yn ei cerddediad nhw, mae ei weld. Mae'r rhain o'r byd, maen nhw yn y tywyllwch. Does dim diddordeb gyda nhw ym Mhethau'r Arglwydd. Dydyn nhw ddim eisiau y pethau yma. Ond, dyna beth sy'n digwydd, mae yna wyrth yn digwydd. Fe wnaeth Duw ni yn gymwys.
Fe drefnodd ffordd y gallem fod yn aelodau o'i deulu, o'i deyrnas ef. Y gallem fod nawr yn etifeddion. Gan nawr yn aelodau o'i deyrnas, o'i deulu. Ac am ffordd y trefnodd. O, nid oedd modd i ni wneud hyn ar ein pen ein hunan. I ni'n farw, ni yn y tywyllwch. Ond mae modd ein symud ni o un teyrnas i'r llall. Fe blanodd yr arglwydd trwy waith yr ysbryd glân hedyn o fywyd sancteiddrwydd yno. Dwi'n mae'n bosib i ni ddweud pryd ddigwyddodd hynny. Fe allai ddigwydd pan mae pregaeth yn cael ei bregethu, emyn yn cael ei chanu, falle rhywun yn tystiolaethu chi, fe allai fod wrth i ni weld rhyfeddoedd creadigeth i ni ddim yn gwybod nag yn sut y mae yn i'w wneud, ond mae'r ysbryd glân yn gallu dod ac yn deffro'r enaid, ac yn plannu'r hedyn o fywyd yna, a sancteiddrwydd yna. Ac mae yna wyrth yn digwydd yn yr ail enedigedd, mae'n wyrthiol yn diwedd. Ac mae'n ein tywys ni'r man lle ni'n edifarhau ac yn derbyn rhodd o ffydd i gredu. Ac mae'n ein gwneud ni'n greaduriaid newydd. Mae'n rhoi calon lan i ni. Mae'n mabwysiadu ni. Dyma chi dermau anhygol. Mae'n ein gwneud ni'n swyddogol yn un o'i deulu. Gwrandewch ar y geiriau yma, Effesiau 2, adnod 12 ac 13. Eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist, wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel, ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid, heb obaith gennych ac heb ddiw yn y byd. Gai ddweud hyn, os oes na rhywun sydd yn gwrando ac yn grefyddol efallai ac yn meddwl, i chi newydd ddweud, ydyn ni ddim wedi cael ein geni yn Gristnogion ac bod rhaid dod o fod yn bechadur i fod yn Gristion, bod na gyfnod yn eich bywyd pan mae hwnna'n digwydd ac i chi'n dweud dwi ddim yn gwybod dim byd o'r fath. Wel, darllenwch Gaerdyw, grandewch ar y geiriau yma, sut i chi'n egluro'r rhain? Dyma yw tystiolaeth, profiad pob Cristion. Maen nhw'n gwybod, yr oeddwn ni'n ddall, yr oeddwn ni'n farw, a dyma be mae Paul yn dweud i'r Effesiaid, adnod 12, eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist. Beth oedd yn wir amdanoch chi? Wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel. Doeddech chi ddim yn un o deulu'r arglwydd. Ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid, heb obaith gennych, ac heb ddiw yn y byd. Dyna ddisgrifiad pob un a enir. Tu allan i deyrnas Duw, yn naturiol, pob un. Ond adnod 13, eithir yr awron yng Nghrist Iesu, chwechwi yr rhai oeddech gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Ond nid dyna'r efengil, ond nid dyna beth sydd yn digwydd. Yr oeddech chi fyna yn y tywyllwch yn rhan o deyrnas yr un drwg. Ond yr awr hon yng Nghrist, yr rhai oeddech gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. O sylwch y newid anferth yma yn digwydd, nid o ganlyniad i unrhyw beth a wnaethom ni, neu pwy oedden ni, neu ein bod ni'n Gymru, neu yn Gymru Cymraeg, neu yn gapelwyr mewn capel fawr Gymraeg, beth bynnag yw e, dim byd o'r fath. Yr oeddwn ni gynt yn ddall, yn farw yn y tywyllwch. Ond trwy waed Crist, fe'n gwneithbwyd ni yn agos. I ni'n cael dod yn rhan o'i deulu. Y cyfan o ras o sofraniaeth Duw, ei gariad, ei drigaredd. Fe anfonodd ei fab Iesu Grist i wneud y cyfan sydd yn angenreidiol. Mwyn ein tywys ni o deyrnas, o un deyrnas i deyrnas y goleuni. Rhaid oedd i Grist ddod. Ni all neb ond Crist, mab Duw, ddod i wneud y fath dasg. Yr oedd y dasg mor anferthol. Un rhyddhau ni o gaethiwed teyrnas y tywyllwch, un bywhau o farwolaeth, un gwneud yn eiddo iddo ef, ein mabwysiadu i'w deulu ef, ein gwneud yn blant iddo ef, fel y gallen ni cael etifeddiaeth. Y saint yn y goleuni, mae yn ein gwneud ni'n gymwys. Ioan 3:16 canes, felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe, ei unig ynedig fa, fel na choller pwy bynnag a gredo o ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. O mwyn i ni cael yr etifeddiaeth yma, dyma oedd cariad y tad, rhoddodd ei unig ynedig fa fel na choller
pwy bynnag a gredon ond ef. Rhoddodd Grist i gyflawni'r gyfraith yn ein lle, i fodloni gofynion o berffeithrwydd y tad. Rhoddodd ei fab i gymryd y gosb ar y groes. Dyna lle mae'r gwaed yn llifo trwy ei farwolaeth ar y groes. Fe agorodd ffordd i ni cael dod yn eiddo iddo ef. Dim syddod bod Paul yn dweud hyn, gan ddiolch i'r tad. Yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys. Ga'i ofyn i chi, oes yna rhywbeth fel hyn wedi digwydd yn ein bywyd ni, bod yna un wedi'n gwneud ni'n gymwys i fod yn etifeddion y saint yn y goleuni? Oes yna wyrth wedi digwydd? Oes yna rhywbeth allanol wedi digwydd? Bod y tad wedi'n gwneud ni'n gymwys, achos dyna yw tystiolaeth y Cristion. Dyna pam, a dyna sut y mae'r Cristion yn gallu rodio'n addas. Dyna pam dylsai'r Cristion rodio yn addas. Gan fod y tad wedi'n gwneud ni'n gymwys. 2 Corinthiaid 3:5. Nid oherwydd ein bod yn ddigonol ohonom ein hunan, ni feddwl dim megis ohonom ein hunan, eithir ein digonedd ni sydd o Dduw. Y mae popeth yn dod oddi wrtho ef. Dyna'r sail i ni'n Gristnogion. Oherwydd y gwaith a wnaeth y tad a'r mab a'r ysbryd glân ynom. Wel, i orffen yn fyr, etifeddiad y saint. Adnod 12, gan ddiolch i'r tad yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiad y saint yn y goleuni. Grandewch ar 4 yn ei ddisgrifio'n berffaith. Na i ddarllen yr 2 adnod yma, 1 Pedr 1 adnod 3 5, ac mae'r adnodau yn bregaeth yn ei hun heb gorfod ail ddweud unrhyw beth. Grandewch ar y geiriau yma. A mae'n dweud yr union ni peth mae Paul wedi ddweud ar union beth sydd yn dystiolaeth i'r Cristion. Adnod 3. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n had genhedlodd ni i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth a'n llygredig a di halogedig a di ddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi, yr rhai, trwy allu Duw, ydych gadwedig trwy ffydd i achawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Os ych chi eisiau wneud yn siŵr bod chi wedi deall beth yw'r Efengyl, darllenwch 1 Pedr 1 adnod 3 i 5. Mae popeth yno. Yr union rhywun peth. Be mae Paul yn dweud fan hyn, gan ddiolch i'r tad o'r hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Mae popeth am yr etifeddiaeth yma yn y goleuni, ond yw e? Ond nid yw hyn yn wir am bopeth am yr Efengyl, am Dduw y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Goleuni yw Duw. Mae popeth amdano fe, etifeddiaeth gan y tad. A goleuni mae'n cael ei ddisgrifio, wel, ysgwrs ta we. Y mae yn llwyr berffaith sanctaidd pur ym mhob agwedd o'i berson. Mae'r newyddion da o lawenydd mawr yn llwyr yn y goleuni, ond nid yw yr Efengyl. Ni'n gwybod mae goleuni yw Duw, mae goleuni yw Crist, a fod purdeb a sancteiddrwydd a glendid a popeth a gallwch chi ddisgrifio amdano, ond yr un peth am yr newyddion da yma yr Efengyl. Yr emyn i ni'n aml yn ei chanu, diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr Efengyl sanctaidd, glân, pur, llawn goleuni. Halleluia, amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un o leini nefol, halleluia, amen. Ond nid yw hwnna'n cyffwrdd ar yr un peth fan hyn, yr etifeddiaeth yma, y saint yn y goleuni. Yr oedden ni gynt mewn carchar tywyll di, mewn pechod, anghrediniaeth, anobaith. Ond yna fe ddath Crist ac ymestyn allan ei law, a'n tywys ni fyny, a droed y groes allwch chi ddweud. Fe dynod ni mas o bydew, allwch chi ddychmygu bydew wrth droed y groes, mae'n ni tynnu ni allan, ac yn ni'n gosod ni wrth droed y groes, a mae'r gwaed yn llifo, ac yn ni'n golchi ni'n lan. Mae'r bennill olaf yn ddisgrifiad, o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleied ddeiar lydan. Halleluia, amen. Y goleuni yma, goleuni'r Efengyl. Mae'n wir bod y Cristion yn gallu mwynhau ernes o hyn nawr, y goleuni yma, yr etifeddiaeth yma tra ar y ddeiar. I ni'n cael profiad yn dydyn ni o'r etifeddiaeth o'r goleuni yma fel Cristion. Pan yn
clywed yr efengil yn cael ei ffrigethu, pan yn canu clodydd yr arglwydd mewn emynau, pan yn darllen ei air, pan yn cael cymdeithas ar saint, pan yn edrych ar y greadigaeth. Ni'n cael profiad, ernes, o'r etifeddiaeth, o'r goleini yma sydd i ddod, y goleini'r efengil, ond yna, maes o law. Fe ddaw dydd pan mwynheir yr etifeddiaeth yn ei lawnder. Pan gawn groesi o fyd amser i dragwyddoldeb, i oleini pyr yn efoedd, i gael treulio tragwyddoldeb yng nghwmni'r arglwydd, i fwynhau goleini'r arglwydd hyd byth, pan sychir ymaith pob deigryn, pan gorffennir pob brwydyr a phechod ar un drwg. Dyna chi etifeddiaeth. Dyna chi etifeddiaeth sydd i'r saint, bod na ddydd yn dod, pan y cawn y goleini yma yn ei lawnder. Ni'n cael ernes ohono nawr, ond am ddydd pan y cawn i weld yn ei lawnder a'r gogoniant. Gai ofyn, ydych chi wedi profi o waith graslon yr arglwydd yn eich bywyd? A ydych chi yn gyntaf yn rhodio yn addas i'r fath alwedigaeth? Ond dyna'r her gyntaf. Ond dyna'r dasg nawr tybiwn ni o bregethu i'r byd, i'r digred, ond mae rhaid i ni bregethu i'r rhai sydd yn proffesu hefyd. A ydyn ni'n rhodio'n addas? Ydyn ni wedi deall yr efengil? Ydyn ni wedi profi bod yr arglwydd wedi'n gwneud ni'n gymwys i'r etifeddiaeth yma? Ydy'r ffrwyth i weld? Oes gwirth wedi digwydd? Os nad ydych yna galwch arno, tra i fod yn agos, dewch ato, ceisiwch ef tra gellir ei gael ef. Ond dyna yr alwad i chi wneud. Os nad ydych chi wedi profi hyn, os nad ydych chi'n neud oedd yna ceisiwch e tra i fod yma, tra i fod ar gael, galwch arno tra i fod yn agos. Achos ar yr ddewyd yn yr ysgrythyr, ni fydd yn gwrthod yr un a ddaw at droed y groes. Dim ond un, a dim ond ef gall eich gwneud yn gymwys. Os ych chi'n chwilio am swydd, yn aml iawn mae rhaid i chi cael rhyw cymwysterau yn does na. Ond chi'n meddwl beth i fynd i'r nefoedd, i fod yn rhan o'r etifeddiaeth yma, fedrwch chi ddim eich gwneud eich hunan yn gymwys. Rhaid i'r arglwydd eich gwneud yn gymwys. Rhaid iddo fod yn wyrth. A dyma be mae Paul yn ei ddisgrifio fan hyn, gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleini. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleuad ar lydan. Halleluia. Amen. O Dduw, tyrd tywalt y lan ysbryd arnom, tyrd a goleini yr efengil yn plith gad i eneidiau brofi o ryfeddod yr iachawdwriaeth yma fydd yn ei gwneud yn gymwys ar gyfer fath etifeddiaeth. Tyrd gweithio mawl a clod i'th enw di, ni'n gofyn i'n o trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth gen i aros ar ein heistedd i wrando ar recordiad o emyn rhif 526 o sgwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. 526 gen i aros ar ein heistedd.
A nawr bydd wedi ras yn Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.